balik. Ayun, yan. Tingnan mo mga idol, tingnan mo mga master namin. Oh, ayun oh. Grabe yung mga huli. Oh, maliliit. Di bali maliit, basta malalaki. Grabe idol, oh, napakarami. The champion. Grabe idol. Ito yung master idol, 2 oras lang niya. Ganon talaga pag mga espiro. Ganon yan. Okay na daw idol. Oh, mga idol, oh. Dito tingin, oh. Isang palad. 2 palad. Oh.